Vice-Primeiro-Ministro no Embaixador FON de Malásia discute cooperação de serviço e área Oiwin. Embaixador FON Malásia e Timor-Leste, segunda-ne, Hassarumalo ao Vice-Primeiro-Ministro Mariano Assanami Sabino, onde apresentar no dar diplomata FON nebeatu halau missão e Timor-Leste. Além de discutimos cooperação serviço entre a nação rua, nebe durante nela ona, no Assanami mos agradece ba apoio Husi Malaysia ba adesão Timor-Leste ba ASEAN. Saya telah mengadakan pertemuan yang baik dan konstruktif dengan Tuan Yang Terutama Vice Prime Minister. Ini adalah pertemuan ulung yang perkenalan diri saya kepada Vice Minister ya. Kami berbincang mengenai hubungan erat antara Malaysia dengan Timor Leste serta peluang untuk memperkukuhkan kerjasama dalam bidang pelbagai bidang termasuk pendidikan, kesihatan dan pembangunan juga. Ya, dan saya juga mengrequest yang pihak kedutaan sedia untuk bekerjasama rapat dengan Timor Leste, dengan semua agensi-agensi di Timor Leste untuk bekerjasama lebih erat dan menaikkan lagi hubungan yang sekarang ini sudah erat tetapi menjadikan lebih erat lagi. Asunto será nebe ohin diskuti maka oinsa itania kolaboração o Malaysia tem que diak liutan e vice-primeiro-ministro mos agradece embaixador o governo Malaysia tamba consegue hamutu lori Timor-Leste tama ia ASEAN. Atividade Lubumbote da nebe Malaysia ajuda tiona ita liosi educação, liosi agricultura, liosi infraestrutura, liosi pendidikan nomos capacity building. Buat sila negotu maka itanya vice-primeiro-ministro o embaixador diskuti. Ohin atau oinsa paritanya kolaboração itanya relação tem que capaz liutar. E vice-primeiro-ministro mos agradece Malaysia tamba fundadau vice-primeiro-ministro ba Malaysia hetan duni hospitalidade nebediak e agora dadau itanya sidang Timor-Leste Lubumbote ida maka sekolah ia Malaysia barak magba tratamento saúde ia naba Lubumbote ida mos ba anasan turista ba visita Malaysia duke nação Firaselu. Embaixador Fairuz Adli bin Maud Rosali substitui Embaixador Amarzit Sarjit Singh nebe remata onania mandato. Malaysia e Timor-Leste a relação bilateral nebe cleurona fundamenta a amizade entre povo rua. Desde Timor-Leste restaura a independência, Malásia estabeleceu uma cooperação e a área principal oion, a segurança na defesa, educação, economia no investimento, saúde, integração Timor-Leste e a organização regional ASEAN, nomos área Sirselok. Bem-vinda Ximenes, GMN.